그리스도의 Aku 은혜로 heran bahwa 너희를 kamu 부르신 begitu lekas 일을 berbalik daripada 이같이 Dia 속히 yang 떠나 oleh karena kasih 다른 telah 복음을 memanggil 따르는 kamu dan 것을 mengikuti 내가 suatu 이상하게 Injil 여기노라. 다른 yang 복음은 sebenarnya 없나니 bukan Injil, 다만 hanya ada 어떤 orang yang 사람들이 mengacaukan 너희를 kamu dan yang 교란하여 bermaksud untuk 그리스도의 복음을 memutarbalikkan 변하게 Injil 하려 함이라. Kristus. Tetapi 그러나 sekalipun kami atau seorang 우리나 malaikat 혹은 dari 하늘로부터 온 sorga 천사라도 kami memberitakan kepada 우리가 kamu suatu 너희에게 Injil yang 전한 복음 berbeda dengan 외에 Injil 다른 yang telah 복음을 kami beritakan 전하면 kepadamu, 저주를 terkutuklah dia. 받을지어다. Sebab 우리가 yang 전에 telah kami katakan 말하였거니와 dahulu, 내가 지금 sekarang 다시 kukatakan 말하노니 lagi, sekali 만일 lagi, jikalau ada 누구든지 orang yang 너희가 받은 memberitakan 것 kepadamu 외에 suatu 다른 복음을 Injil 전하면 dengan apa yang 저주를 telah kamu terima, 받을지어다. terkutuklah dia. 이제 내가 Jadi bagaimana 사람들에게 sekarang? 좋게 Adakah 하랴 aku cari 하나님께 kesukaan 좋게 manusia atau 하랴 kesukaan Allah? 사람들에게 Aku 기쁨을 coba berkenan 구하랴 kepada 내가 manusia, 지금까지 sekiranya aku mau 사람들의 semua, 기쁨을 구하였다면 maka aku 그리스도의 bukanlah hamba 종이 아니니라. Kristus. 네. 오직 유일한 복음이라는 제목으로 하나님 말씀 증거하겠습니다. Firman Tuhan hari ini berjudul Satu-satunya Injil. 로마가 전 세계를 장악하고 또 정복하였습니다. Roma adalah suatu negara yang menjajah banyak bangsa-bangsa di dunia ini. 지금의 터키, 과거에는 아르메니아라고 했죠. 그 지역도 장악을 하게 되었어요. Bahkan sekarang yang kita namakan Turki atau dulu itu Armenia itu juga di bawah jajahan Roma. 거기 안에 이제는 복음이 많이 증거되어져서 로마 군인들 중에서도 그리스도를 믿는 사람들이 많았습니다. Dan ternyata di sana juga sudah banyak orang yang menerima Yesus Kristus termasuk para tentara-tentaranya. 그런데 이 로마는 태양신을 섬기고 여러 신들을 섬겼어요. Namun sebenarnya sejarah Roma itu mereka lebih dahulu menyembah matahari dan banyak dewa-dewa lain. 그 중에서 군인 중에 40명이 이 우상에게 절하는 것을 거절했습니다. Tapi dari banyaknya tentara-tentara yang ada di Roma waktu itu, 40 di antara mereka menolak untuk menyembah dewa-dewa lain itu. 그래서 이 40명을 처형을 하는데 어떤 방법을 썼냐면 얼음 구덩이를 팠어요. Jadi pada saat itu karena mereka menolak menyembah dewa, mereka harus dihukum mati. Dan cara untuk menghukum mati mereka itu, mereka akan pertama-tama digali suatu lubang es. 그러면 그 얼음 속에 들어가 있으면 사람이 점점점 얼어서 죽는 거예요. 동사하는 거예요. Jadi orang itu nanti yang akan dihukum mati dimasukkan ke dalam lubang es yang digali itu biar dia mati perlahan-lahan membeku. 그리고 이 로마의 높은 사람이 아주 악한 방법을 썼어요. Namun ternyata di Roma mereka menggunakan cara yang sangat jahat. 그 얼음 구덩이 앞에 따뜻한 물이 담겨 있는 욕조를 갖다 놨어요. Jadi mereka menaruh suatu air hangat di samping lubang es itu. 누구든지 예수 믿는 것을 포기하고 나오면 이 따뜻한 물에 들어가서 뛰면 된다. Dan mereka pun akhirnya memberi syarat terakhir. Kalau kalian mau menolak Yesus dan menyembah dewa, kalian bisa langsung mencelupkan diri di air hangat ini. 얼마나 잔인합니까? Ini bukankah sangat kasar ya mainnya? 근데 이 40명의 군인은 우리는 하나님이 준비하신 하늘의 면류관을 바라보고 이것을 하나님의 면류관을 바라봅니다라고 그것을 거절했어요. Namun ternyata 40 orang ini menolak untuk menyangkal Yesus dan mereka berkata, kami menantikan mahkota di sorga. 그 40명 중에 한 명이 너무 춥고 괴로워서 그 구덩이에서 나왔어요. Namun dari antara 40 orang ini ada satu orang yang sangat kedinginan dan sangat gemetar, dia keluar dari lubang es itu. 그것을 보고 있던 나머지 39명의 군인들이 슬퍼했어요. Dan 39 orang yang melihat satu teman mereka itu keluar merasa sedih. 그들을 구덩이에 집어넣은 높은 사람이 또 너희들 중에서 또 마음이 원하는 사람은 나오면 된다. Terus setelah melihat satu orang keluar, sang perwira tentara yang masih di atas berkata, kalau masih ada yang mau keluar, keluarlah sekarang sebelum terlambat. 그때 놀라운 일이 벌어졌어요. Namun ternyata suatu hal yang menakjubkan terjadi. 어떤 한 군인이
나도 그리스도인입니다라고 외치고 그 한 명의 군인이 나온 얼음 구덩이에 들어갔어요. Namun suatu hal yang unik terjadi, keajaiban terjadi. Salah satu tentara yang menguburkan para tentara yang mempercaya Yesus itu berkata, "Aku juga percaya Yesus," dan langsung meloncat masuk ke lubang yang kosong. 자신도 크리스찬이지만 두려워서 죽는 것이 두려워서 자신의 믿음을 지키지 못했는데 이제 한 자리가 비어서 그 자리에 내가 들어가겠다라고 고백을 했어요. Jadi awalnya memang dia sudah dari dulu Kristen, cuma dia menutupi kenyataan itu karena dia takut mati. Namun ketika melihat satu lubang kematian itu terbuka untuk dia menyerahkan diri, maka dia pun langsung menyerahkan diri dan mengakui imannya. 하루가 지났습니다. Satu hari berlalu, 그리고 다 얼어서 봉사에서 죽게 되어졌어요. akhirnya semua 40 orang yang ada dalam lubang itu mati. 다니엘과 그 친구들처럼 드라마틱하게 또 하나님의 구원이 있지는 않았어요. 다 40명이 다 순교했어요. Memang tidak seperti keajaiban di kitab Daniel, di mana Daniel dan teman-temannya secara dramatis diselamatkan Tuhan. Tidak, mereka makan mati 40 orang itu. 제가 이렇게 말씀드린 이 예화가 실제 사건인지 아니면 각색된 내용인지 확인은 좀 하기 어렵습니다. Dan sebenarnya agak susah untuk saya mencoba mengklarifikasi ini. 하지만 실제로 많은 사람들이 그리스도를 믿는다라는 이유 때문에 순교하는 일들이 벌어졌어요. Tapi bukan hanya cerita ini saja, banyak kebenaran, cerita benar terjadi tentang orang Kristen yang harus 큰 힘을 dianiaya. 가지고 이 흑암의 세력들이 복음을 짓누르면 될 거라고 생각했어요. Dan banyak orang berkata bahwa banyak hal dapat menghalangi Injil disebarkan. 어둠이 아무리 강력해도 빛을 이길 수가 없습니다. Tak peduli seberapa gelapnya kegelapan itu tidak akan pernah menutupi terang Injil. 거짓이 아무리 가득해도 진리를 막을 수가 없어요. Tak peduli kebohongan itu sangat banyak, tetapi tidak akan dapat menghentikan kebenaran. 여러분은 그리스도의 증인입니다. Saya dan saudara kita adalah saksi Injil. 아멘. 여러분 담대히 예수 그리스도 이름을 전가하는 증인 되시기를 축복합니다. Saya berdoa dan memberkati, jadilah murid-murid Kristus yang dengan berani memberitakan Injil di Kristus. 우리가 이 인도네시아는 복음을 전하는 것이 참 쉽지 않아요. Memang kita semua tahu bahwa memberitakan Injil di Indonesia tidaklah mudah. 아직도 순교의 피가 흐르는 땅이 인도네시아입니다. Indonesia masih menjadi tanah di mana darah para martir masih tercurah. 여러분은 이 복음의 비밀을 가진 사람들이에요. Namun Anda sekalian adalah pemegang Injil. 그 순교했던 군인들처럼 얼음물에 들어가라고 하는 거 아니에요. Namun kalian memang sebenarnya tidak saya suruh untuk masuk ke dalam lubang es seperti tentara-tentara 내가 tadi. 있는 곳에서, 내가 있는 학교와 내가 있는 직장에서 그리스도의 빛을 발하는 증인들 되시기를 축복합니다. Namun saya berdoa jadilah saksi Injil, saksi terang Kristus di tempat Anda berkuliah, di tempat Anda bekerja. 지금도 죄 아래에서 고통당하며 살아가는 많은 사람들이 있어요. Sampai hari ini sebenarnya banyak orang yang hidup di bawah dosa. 우리 말씀을 한번 찾아봤으면 Mari 좋겠습니다. kita cari firman Tuhan. 로마서 3장 9절에서 12절 말씀이에요. Roma 3 ayat 12. 로마서 3장 9 sampai 12. 9절에서 12절의 말씀을 보면 유대인이나 헬라인이나 다 죄 아래 있다. Baik orang Yunani maupun orang Yahudi, semuanya ada di bawah kuasa dosa. 기록된 바 의인은 없나니 하나도 없도다. Seperti ada tertulis, tidak ada orang yang benar, seorang pun tidak. 사람들이요 깨닫지도 못해요. Orang-orang sebenarnya tidak ada yang merasa sadar 하나님을 찾지도 않아요. atau tidak mau mencari Tuhan. 선을 행하는 사람이 하나도 없습니다. Dan tidak ada orang seorang pun yang melakukan kebaikan. 창세기 3장 이후에 모든 사람이 죄 아래 살아가는 것입니다. Dan semua orang yang ada di bawah, orang-orang yang tinggal di kitab Kejadian adalah orang-orang yang hidup di bawah dosa. 창세기 3장 1절에서 6절 우리가 너무나도 잘 알고 있는 내용입니다. Dan kita semua tahu firman Tuhan dalam kitab Kejadian. 아담과 pasal 하와가 사단의 유혹에 이끌려서
하나님과의 약속, 언약을 파괴해 버립니다. Di Kejadian pasal 3, Adam dan Hawa tidak mengikuti apa yang telah Tuhan berikan dan mengikuti perkataan iblis 사단이 뭐라고 합니까? yang mengatakan 너희가 결코 죽지 아니할 것이다. bahwa kamu sekali-kali tidak akan mati 너희 눈이 밝아져서 하나님처럼 될 수 있다. dan kamu bisa dapat menjadi sama seperti Allah. 그래서 하나님 못 먹게 하는 거야. Hingga Tuhan membuat kamu untuk tidak memakan buah. 그 말을 듣고 하와가 그것을 먹고 자기와 함께한 남편 아담에게도 줍니다. Dan akhirnya Hawa pun memberi makan buah yang terlarang itu kepada suaminya. 여러분, 분명히 사단이 유혹한 건 맞습니다. Memang benar bahwa ini adalah rayuan iblis. 하지만 죄는 누가 지었어요? Tapi siapa yang melakukannya? 아담과 하와가 지은 Adam dan 거예요. Hawa yang melakukan. 여러분, 이거 순서 바꾸면 안 돼요. Ini tidak boleh terputar urutannya. 우리의 죄의 책임을 사단에게 전가시킬 수 있어요. Kita tidak bisa memberikan tanggung jawab kepada iblis. 사단은 untuk dosa 사단 kita. 자신의 죄의 보응을 받는 것입니다. Memang iblis akan mendapatkan upahnya sendiri. 자, 로마서 2장 6절에서 12절 한번 앞에 한 장 넘겨서 한번 보세요. Mari kita bersama-sama membaca kitab Roma 12. 네. 8절에 보니까 오직 당을 지어 진리를 따르지 아니하고 불의를 따르는 자에게는 진노와 분노로 하시리라. Roma 2 ayat 6 sampai 12 berkata bahwa sebab semua orang berdosa tanpa hukum Taurat akan binasa tanpa hukum Taurat. 악을 행하는 각 사람에게는 환난과 공고가 있을 것이다. Penderitaan dan kesesakan akan menimpa setiap orang yang hidup berbuat jahat. 먼저는 유대인이고 그 다음에 헬라인. Pertama-tama orang Yahudi, juga orang Yunani. 분명한 것은 율법 없이 범죄한 자는 율법 없이 망하고 무릇 율법이 있는데 범죄하는 율법으로 말미암아 심판을 받을 것이다. Semua orang yang berdosa tanpa hukum Taurat akan binasa tanpa hukum Taurat, dan semua orang yang berdosa di bawah hukum Taurat akan dihakimi oleh hukum 아니 이게 Taurat. 무슨 말입니까? Apa maksudnya ini? 율법대로 살아도 정죄를 받고 율법 없이 살아도 똑같이 죄에 대한 보응을 받는다라는 거예요. Karena di sini mengatakan bagaimana maksudnya ini? Orang yang ada di bawah hukum Taurat berdosa, 그럼 tidak juga 율법이 tidak. 필요 없잖아요. Berarti artinya sebenarnya hukum Taurat sia-sia, tidak perlu. 로마서 3장 20절에 말씀하고 있습니다. Namun di dalam kitab Roma 3 ayat 12. 율법의 행위로 그 앞에 어렵다 하심을 얻을 육체가 없다. Semua orang telah menyeleweng, semua orang tidak berguna karena semua orang di hadapan hukum Taurat adalah berdosa. 율법으로 죄를 깨달습니다. Namun hukum Taurat ini membawa orang mengenal dosa. 율법이 없으면 내가 죄인인데 죄인인 줄 모르고 사는 거예요. Jadi kalau kita tidak ada hukum Taurat, kita tidak tahu dosa itu apa. 여러분 이것을 오해해서 내가 죄 짓고 살아도 괜찮다 이렇게 이해하면 안 돼요. Namun mari jangan salah paham dan berpikir bahwa berarti tidak apa-apa 율법을 berdosa. 통해서 나는 죽을 수밖에 없는 죄인임을 깨닫게 하신 하나님의 은혜. Namun kita harus percaya bahwa kasih karunia Tuhanlah yang telah membuat kita yang seharusnya dihukum tidak dihukum. 그래서 복음이 아니면 안 되는 이유를 발견하는 거예요. Dan kita pun akhirnya tahu bahwa inilah alasan mengapa kalau bukan Injil tidak bisa kita hidup. 예수님께서 십자가에서 몸 찢으시고 피 흘려서 우리를 구원하셨습니다. Yesus Kristus di atas kayu salib Tuhan Yesus Kristus di atas kayu salib telah membawa dagingnya untuk tercabik-cabik untuk dosa kita. 예수 그리스도의 보혈만으로 우리는 구원받는 것입니다. Hanya darah Yesuslah yang menyelamatkan kita. 아멘. 오늘 갈라디아서에 왜 이렇게 저주라는 무서운 단어를까지 쓰면서 바울이 고백합니까? Mengapa firman Tuhan dalam Galatia 1 ayat 6 ini berkata kata-kata yang sangat menakutkan seperti terkutuklah kamu. 갈라디아 교회 안에 많은 분쟁과 문제들이 있었어요. Karena memang dalam gereja di Galatia banyak sekali masalah. 특별히 다른 복음을 전하는 자들이 있어요. Ada orang-orang yang memberitakan Injil yang lain. 심지어는 이 갈라디아서 2장에 보니까 바울이 곧 베드로를 책망하는 일이 있어요. Dan ternyata kalau kita melihat sebelum firman Tuhan ini, ada saat di mana Paulus itu menghardik Petrus. 갈라디아서 2장 11절에서 14절 말씀입니다. Di dalam Galatia 2 ayat
13. 베드로는요, 사도행전 10장에 보면 환상을 통하여서 하나님이 보여주신 그 환상을 통하여서 고넬료 이방인의 집에 가서 복음을 전하고 이방인들을 살리는 그런 응답을 체험했던 사람이에요. Kita tahu cerita dalam Kisah Rasul pasal 10 di mana Petrus Tuhan izinkan bertemu Cornelius melalui suatu penglihatan. 그런데 이 안디옥 지역에 안디옥 교회에 와서 이방인들과 함께 교제하는 일을 함께 했습니다. Dan waktu dia pergi ke Antioquia, dia memang sudah duduk bersama dengan orang-orang Yunani. 근데 그곳에 야고보에게서 온 사람들이 있었어요. Namun ternyata ada orang-orang dari kalangan Yakobus datang. 이 야고보는 누굽니까? Kira-kira orang-orang kalangan Yakobus ini 예수님의 siapa? 동생을 말하는 거예요. Yakobus ini adalah adiknya Yesus. 근데 야고보와 함께 따르는 사람들은 예수를 믿지만 율법도 지켜야 되고 할례도 행해야 된다라고 생각하는 그런 사람들이에요. Nah, ternyata kelompok yang datang ini adalah orang-orang yang taat hukum Taurat, yang menaati sunat namun tetap menaati Yesus juga. 그래서 베드로가 그 사람들을 피해서 이방인들과의 식사하다가 그 자리를 피해버린 거예요. Dan ternyata Petrus agak sedikit mau menjaga diri dengan cara dia keluar dari kumpulan orang Yunani. 이 일이 베드로뿐만 아니라 바울과 함께 사역했던 바나바도 이런 유대주의에 사로잡혀 있는 거예요. Dan juga bukan hanya Petrus, tetapi Barnabas juga masih terikat dengan hukum-hukum Taurat. 사람들 앞에서 강력하게 이 베드로를 질책합니다. Dan akhirnya Petrus pun ditegur oleh Paulus. 네가 유대인으로서 이방인을 따르고 유대인답게 살지 아니하면서 어찌하여 억지로 이방인을 유대인답게 살게 하려 하느냐. Kenapa kamu memaksa orang-orang yang tidak bersunat ini untuk hidup secara Yahudi? 너희가 그렇게 자랑하는 율법 그대로 너네들도 못 살잖아. Bukankah Taurat yang sedang kalian lakukan itu juga susah untuk kalian? 그런데 왜 이방인들에게 유대인처럼 살아라고 강요하냐? Namun kenapa kalian menyuruh keras orang-orang Yunani ini untuk mengikuti orang Yahudi? 잘못된 복음이죠. Itu adalah Injil yang tidak benar. 그렇다면 참된 복음은 무엇입니까? Kalau begitu Injil yang benar itu apa? 바울은 나의 복음에 대한 얘기를 Akhirnya Paulus pun bercerita tentang Injilnya Paulus. Injil yang 참된 Paulus percaya. 복음은 곧 예수 그리스도입니다. Bahwa Injil sejati adalah Yesus Kristus. 로마서 1장 2절에서 4절 말씀 한번 찾아볼까요? Mari kita baca Roma 1 ayat 2 sampai 4. 로마서 1장 2절에서 4절 같이 로마- 읽습니다. Roma 1 ayat 2 sampai 4. 시작. 이 복음은 하나님의 선지자들을 통하여 그의 아들에 관하여 성경에 미리 약속하신 Tentang 것이라. anak-anaknya 그의 yang 아들에 menurut 관하여 말하며 육신으로는 다윗의 혈통에서 keputusannya 나셨고 Bapa. 성결의 영으로 이에 죽은 나가는 자들 아라의 가운데서 구하사 부활하사 예수 능력으로 그리스도 하나님의 아들을 선포되셨으니 곧 우리 주 하나님으로부터 예수 거듭난 그리스도니라. 아멘. 곧 복음은 예수 그리스도입니다. Bahwa Injil itu adalah Yesus Kristus sendiri. 이 복음, 곧 예수가 그리스도라는 사실, 이것을 말하는 것 외에 다른 복음을 전하는 자들에게 저주가 임할 것을 강력히 선포합니다. Dan akhirnya Injil yang tegas inilah yang diberitakan Paulus bahwa terkutuklah mereka yang memberitakan Injil lain. 그리고 나의 복음 예수 그리스도를 말하는 거예요. Dan dia pun bercerita tentang Injil yang dia terima, Yesus 로마서 Kristus. 2장 16절에 곧 나의 복음에 이른 바와 같이 하나님이 예수 그리스도로 말미암아 사람들의 은밀한 것을 심판하시는 그 날이라. Dan dia pun bercerita bahwa bahkan Injil yang telah kuketahui yang menjadi milik Kristus ini akan kupegang sampai pada masa penghakiman. 로마서 16장 25절에 나의 복음과 예수 그리스도를 전파함은 Dan di dalam kitab Roma pasal 2 ayat 11 juga dia berkata bahwa Injil yang kuberitakan ini adalah Injil yang kusampaikan. 바울이 가는 곳마다 자기가 내가 만난 예수 그리스도를 전거했어요. Kemanapun Paulus pergi dan berada, Injil tentang Yesus Kristus lah yang dia beritakan. 바울이 어떻게 예수님을 만났습니까? Bagaimanakah Paulus bertemu dengan Yesus Kristus? 나는 핍박자였고 하나님의 복음을 가로막는 자였는데 예수님께서 나를 찾아오셨습니다. Dia berkata bahwa aku adalah seorang penganiayaan, seorang yang menindas dan membunuh.
Namun aku telah menerima Yesus. 다메섹에서 부활하신 예수 그리스도를 만났어요. Aku bertemu dengan Yesus Kristus di Damsyik. 그때부터 이방인의 사도로 생명 걸고 이 복음 전하는 거예요. Dan sejak saat itulah aku menjadi seorang penginjil yang memberitakan Injil pada bangsa-bangsa lain. 바울은 가는 곳마다 회당과 소원에 들어갔어요. Kemanapun Paulus pergi dan berada, dia akan masuk ke dalam rumah-rumah ibadat. 그래서 성경을 가지고 유대인들에게 예수님이 그리스도 곧 메시아이심을 증거했어요. Dia menggunakan kitab-kitab suci untuk memberitakan Injil kepada orang-orang di zaman itu. 또 헬라인과 이방인들에게 예수가 그리스도 되심을 증거했어요. Dan begitu jugalah dengan kepada orang-orang Yunani dan Ibrani. 요한복음 20장 31절에 말씀하고 있습니다. Seperti dalam kitab Yohanes 20. 오직 이것을 기록하면 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 함이라. Memang bahwa masih banyak tanda lain yang dibuat Yesus di depan mata murid-muridnya yang tercatat dalam kitab ini. 이것이 무엇입니까? Kitab ini itu kitab apa yang dimaksud? 첫 번째는 요한복음을 얘기하는 거예요. Memang bercerita tentang kitab Yohanes. 큰 의미에서는 성경을 얘기하는 겁니다. Tapi dalam bahasa yang besar ini bercerita tentang seluruh isi Alkitab. 성경을 통하여서 예수님이 그리스도이심을 증거하는 거예요. Bahwa melalui kitab suci mereka memberitakan Yesus Kristus. 너 이름 믿고 그 이름 힘입어 생명을 얻게 하려 함이라. Dan bahwa dengan inilah mereka akan percaya dan menerima hidup yang kekal. 여러분 우리가 모여서 바이블 스터디를 합니다. Kita berkumpul untuk melakukan Bible 여러분 study 가정에서 하죠. dalam keluarga masing-masing, 여러분 직장에서 합니다. di dalam pekerjaan. 그 시간에 예수가 그리스도라는 사실이 선포되어지기를 축복합니다. Namun saya berdoa dan memberkati semoga di dalam setiap tempat itu kita semua dapat 여러분 menikmatinya. 주보에 우리가 1부 예배, 2부 예배를 계속해서 텍스트로 여러분 넣어드립니다. Dan ibadah pertama, ibadah kedua, kita terus-menerus membaca firman Tuhan di warta 그거 들고 jemaat. 가서 내가 만난 예수 그리스도를 증거하고 함께 나누는 응답을 누리시면 돼요. Warta jemaat ini bisa dipakai untuk menikmati Injil bersama-sama dengan orang-orang di sekitar kita. 요한복음 1장 1절에 3절에 예수님은 창조주요 하나님이시라고 말합니다. Dan seperti di dalam 요한복음 1장 1절에서 3절에 예수님은 창조주 하나님이라고 말씀합니다. seperti dalam kitab Yohanes 1 ayat 1 sampai 3 berkata bahwa Tuhan itu adalah pencipta. 빌립보서 2장 6절에서 11절에 그는 하나님의 본체십니다. Dan dalam Filipi 2 ayat 6 sampai 11 berkata bahwa ada yang dalam gambar dan rupa Allah sendiri. 근데 그분이 이 땅에 오셨어요. Beliau, pribadi tersebut telah datang ke dunia 그분은 ini. 구약 성경에 그토록 선포되어졌던 메시아십니다. Dan ia telah datang sesuai dengan yang dijanjikan di perjanjian lama sebagai Mesias. 창세기 3장 15절에 여인의 후손 곧 그리스도가 선포되어졌어요. Kejadian 3 ayat 15 bercerita tentang Yesus Kristus. 이스라엘 백성들이 출애굽할 때 하나님께서 유월절 어린 양의 피를 바르라 말씀하십니다. Seperti dalam Keluaran 3 ayat 18, Tuhan telah memberikan darah yang harus dioleskan di gagang pintu untuk keselamatan. 어떤 것으로도 우리는 재앙과 우리의 죄를 씻을 수가 없어요. Tidak ada satupun di dunia ini yang dapat menyucikan dosa-dosa kita. 예수 그리스도의 피로 우리가 정결케 되는 거죠. Hanya darah Yesuslah yang telah dapat menyucikan kita. 이사야서 7장 14절에 보라 처녀가 잉태에 아들을 낳으니 그 이름을 임마누엘이라 하라. Yesaya 7 ayat 14 pun bercerita tentang Immanuel. 우리가 어떻게 하나님과 함께 할 수 있습니까? Bagaimana caranya kita bersama dengan 임마누엘 Tuhan. 대신 예수 그리스도를 통해서 우리가 하나님께로 갈 수 있는 거예요. Kita bisa bertemu dengan Tuhan melalui Immanuel, Allah Bapa 우리는 kita. 하나님께로 갈 수 있어요. Kita dapat bertemu dengan Bapa. 그래서 하나님이 우리를 찾아오셔요. Namun Bapalah yang datang kepada kita terlebih dahulu. 요한복음 3장 16절. Seperti Yohanes 3 ayat 우리가 16. 같이 한번 암송해 볼까요? Mari kita baca bersama-sama. 시작. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하시니라. 아멘. Amin. 하나님이 우리를 사랑하셨어요. Ya, Allah begitu mengasihi kita. 얼만큼 사랑하셨습니까? Sebesar apakah kasih Allah itu? 십자가에 죽기까지 사랑하신 거예요. Dia begitu mengasihi kita sampai dia mau mati di atas kayu salib. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Sebab semua orang telah jatuh dalam dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. 그랬던 우리를 하나님이 찾아오셨어요.
itulah kita, namun Kristus telah datang kepada kita. 로마서 3장 24절에 그리스도 예수 안에 있는 속량으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 어렵다 하심을 얻은 자 되었느니라. Dan di dalam Roma 3 ayat 24 bercerita bahwa namun oleh darah Yesus Kristus yang begitu berharga, dosa-dosa kita telah disucikan. 바울은 이 복음의 비밀을 깨닫고 증거하였어요. Dan inilah Injil yang dibawa Paulus, yang disadari Paulus dan dibawa Paulus. 고린도전서 15장 8절에 바울이 고백해요. Seperti dalam 1 Korintus 15 ayat 8. 만삭되지 못한 자 같은 내게도 보이셨다. Bahkan ia menampakkan diri juga kepadaku seperti seorang anak yang lahir sebelum waktunya. 나는 사도 중에서 가장 작은 자다. Aku adalah yang paling hina dari semua rasul. 나는 이런 사도라고 칭함을 받을 자격도 없는 사람이다. Bahkan tidak layak disebut rasul. 스스로를 가장 낮은 존재임을 고백하는 거예요. Dia mengaku bahwa sebenarnya dia itu adalah orang yang sangat-sangat tidak layak. 내가 지금 이렇게 된 것은 다른 것이 아니라 하나님의 은혜로 된 것이다. Namun hanya karena kasih karunia Allah, aku adalah sebagaimana aku ada sekarang. 내가 모든 사도들보다 더 많이 수고했지만 내가 한 것이 아닙니다. Dan memang benar bahwa aku bekerja lebih keras daripada semua rasul-rasul lain, tetapi bukannya aku, 오직 나와 함께 하신 하나님의 은혜입니다. melainkan kasih karunia Allah yang menyertai aku. 바울은 이 비밀을 알았어요. Rahasia inilah yang Paulus ketahui. 그래서 오직 유일한 복음 예수 그리스도의 증인으로 산 것입니다. Dan dengan Injil Yesus Kristus dia hidup. 여러분 다시 갈라디아서 1장 10절을 한번 봤으면 좋겠어요. Mari kembali lagi ke dalam kitab Galatia 1 ayat 10. 갈라디아서 1장 10절 같이 한번 읽을까요? Baca bersama-sama. 시작. 이제 내가 사람들에게 좋게 하랴 하나님께 좋게 하랴 사람들에게 기쁘게 하랴 구하랴 내가 지금까지 사람들의 기쁨을 구하였다면 그리스도의 종이 아니니라. 무슨 말입니까? Apa artinya firman Tuhan ini? 내가 사람들을 기쁘게 하는 사람의 존재가 아니라 하나님을 기쁘게 하는 그리스도의 종이다. Dia berkata bahwa sebenarnya aku bukanlah hamba manusia yang menyenangkan hati manusia, namun hamba Kristus yang menyenangkan hati 옆 사람 Kristus. 축복합시다. Mari memberkati orang itu. 당신은 그리스도의 종입니다. Kamu adalah hamba Kristus. 당신은 그리스도의 제자입니다. Anda adalah murid Kristus. 하나님을 기쁘게 하는 삶을 우리가 살아야 되는 Dan 거예요. kita harus benar-benar hidup menyenangkan hati Tuhan. 그것이 오직 유일한 복음 예수 그리스도를 증거하는 것입니다. Yaitu memberitakan Injil Yesus Kristus. 그리스도의 증인으로 날마다 승리하는 주님의 백성 되기를 축복합니다. Tuhan memberkati, jadilah murid-murid Kristus yang selalu hidup di dalam kemenangan. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 아버지 하나님 감사합니다. Ya Tuhan, Bapa kami bersyukur. 만삭되지 못한 자 하나님 너무나도 부족한 우리를 주님이 사랑하시고 찾아오셨습니다. Bahwa Engkau Tuhan begitu mengasihi kami dan begitu memberkati kami untuk hidup. Walaupun kami sebenarnya seperti bayi prematur yang belum layak lahir. 나 같은 죄인 구원하시고 하나님의 자녀로 전도자의 축복을 누리게 하신 주님 감사합니다. Namun terima kasih Tuhan, Engkau telah memanggil kami sebagai rasul-rasul Injil dan sebagai murid-murid Kristus. 이 모든 것이 하나님의 은혜입니다. Kami percaya bahwa semua ini adalah kasih karunia Allah. 날마다 그리스도의 종으로 오직 유일하신 복음을 증거하는 증인 되게 하옵소서. Jadikanlah kami saksi-saksimu yang memberitakan Injil Kristus saja. 사람을 기쁘게 하는 자가 아니라 하나님을 기쁘게 하는 자 되게 하옵소서. Biarlah kami tidak menyenangkan hati manusia saja, namun benar-benar menyenangkan hati. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 아멘. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 하나님 아버지의 사랑하심과 dan cinta kasih dari Allah Bapa 성령님의 역사하심이 dan karya-karya dari Roh Kudus 오직 유일하신 복음을 증거할 pada setiap umat-umat Tuhan yang akan hanya memberitakan Injil 모든 Kristus 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. dan akan turun kepada semua umat-umat Tuhan yang mengasihi Tuhan mulai hari ini sampai selama-lamanya. 아멘. Amin.